Hai, sekarang aku akan membuat slime. Ini caranya mudah ya, Ca? Mudah banget. Bahan-bahan yang diperluin ya. Ini cuman lem. Aku makainya merek DR Glue. Ini ada di toko buku. Pewarna makanan. Ini sabun Biore sama slime activator. Oke, langkah pertama. Oh iya, sebentar ya. Ini tempat yang kita perlukan. Aku juga mau kasih tahu, tadi aku barusan buat slime. Slime modelnya kayak gini, ini bisa ngebersihin debu. Hilang. Hanya aku buat berwarna supaya debunya nggak begitu kelihatan. Oke. Langkah pertama, masukin lem secukupnya ya. Secukupnya aja. Gue sebanyak-banyak. Udah aku segitu aja. Kira-kira segini aja tuh. Setelah itu kita coba aduk. Ingat, tanpa pakai air. Langkah kedua, kita coba masukkan pewarnanya ya. Sekitar 1-3 tetes. Ya, sekitar 1-3 tetes pastinya. Kita aduk sampai lem sama pewarnanya bisa menyatu. Seperti ini. Oke. Setelah menurut kalian udah menyatu, kita bisa tuangkan sabun Biore. Seperti ini ya. Secukupnya, jangan banyak-banyak. Nanti kalau banyak-banyak pasti aduk, pasti keluar kayak sabun. Busanya banyak gitu. Segini aja. Nah, segitu kita aduk lagi. Kita aduk. Nah, kalau udah seperti ini, nih aku akan kasih tahu ya. Kalau udah seperti ini, tuh, itu dia udah gampang dikasih slime activator-nya, nggak usah banyak-banyak, ya, nggak usah banyak-banyak banget. Setelah itu kita masukkan slime activatornya. Kita takarin kira-kira setengah sendok. Kita masukin, kita aduk aja dulu. Terus kita aduk lagi hingga menggumpal. Setelah sudah gak lengket, ini kan masih, aku bilang kayak masih berbusa gitu di tempatnya. Tapi pastikan ini jadi, caranya gampang banget kan. Ini walaupun masih berbusa gini, kita coba taruh di situ, taruh di lantainya sini. Kita coba, wow, bagus banget kak. Tarik-tarikin. Dia emang nggak begitu stretchy. Dia nggak bakal lengket di tangan kok. Lap. Dia emang nggak begitu stretchy ya di sininya tuh. Nggak stretchy. Tuh. Tapi dia nggak sticky. Dan bunyi. Oke.
Eddie Vedder ya. Yang namanya Eddie Vedder. Dan kita akan coba dia bisa nempelin debu gak. Udah habis ya karena Kita coba, aku coba ya. Wah, bisa menyerap debu, yeay. Ini slime-nya kayak slime apa ya dia, yang gak stretchy gitu. Oke, ini video Clara. Ini beda sama ini. dan Ini ini stretchy. juga beda nih ke stretchy. Ini stretchy, gak sticky, dan ini bunyinya. Oke, dah.